түрі болып жатыр. Сен маған көңіл күйін білмеймін. Айтпақшы, біз ойнамаймыз. Мен жай әшейін жүргем. Редакторың көріп кетейін. Давай, келесі. Қазір редакторға шықтық, редакторға жұмысқа. Маған сценарийіміз 15% оқиды. Бұйырса тағы да дайындаламыз. Тағы да жалғастырамыз. Күнделікті бүгін Сая мейрамханасында редакторлық жұмыстардан кейін дайындалып отырған командаларды бүгін тауыққа шашылған жем секілді Қостанайдың мықты бидайларындай мықты-мықты жігіттер шашылып жатыр бұл жерде. Бүгін жігіттер міне сценарий жазуға тырысып жатыр. Бұл жігіттер Қостанайдан шығар кезде мықты болып дайындалып келгенде, бірақ бүгін неге екен мұнда келіп қайттан жазып отыр, ұнамай қалған әдет сондай деп отыр, бірақ ол жаман әдет екен білесіңдер ғой. Бірақ жақсы ойын көрді. Жақсы ойын. Үшінші орынға келдіңіздер ме тағы да? Қостанай құрамасы осыдан неше үшінші жыл ма екі жыл қатарынан келеді де, ешкім ойламаған жерден үшінші орын алып кете береді. Биыл мына былай сырттай болса да бір әкімнің ықпалы бар екен. Оянған кезде ойланып кетесің. Мен мысалы үшін облыстың әкімінде ойнаған кезде бұндай жағдай жасалған жоқ. Ал бүгін Астана қаласының әкімімен бүгінде тамаша қонақ үйде жатырмыз, тамаша номер. Енді әйтеуір алдағы уақытта жатқан нөміріміз ғана емес, ойнайтын нөміріміз де дұрыс болса екен деп ойлаймын. Лифттің ішінде бүгін Бақытбек ағамызды туған күнімізбен шын жүректен құттықтаймыз. Рахмет. Команда қатысты деген бізді қосқанда. Бірақ қарсылас 13 шақты командада. Неге бір команда жоқ деп ойлаған шығарсыз? Өйткені Рудный құрамасы, олар өздері айтты, бізде темір көп. Бізге көп, яғни темір мысалы керек емес. Рудный қаласы қалай айтсам, дүниежүзі бойынша темір өндіру бойынша ондыққа кіретін. А бұл Астана әкімінің клубы сізге маңызды ма? Темір көп қосып отыр. А 500 мың теңге. 500 мың теңге ма? Біздер енді жаңа студент емеспіз ғой, жұмыс істейміз. Біз айдан аламыз, иә. Біз 280 мың аламыз айына. Бұл 500 мың теңге. Иә, 500 мың теңге. Ал онда неге келдіңіз? Неге ойнайсыз? Сағынбасын деп. Бүгін біздер назар аудардың номерінде отырық. Номер дегенде номердің ішінде номер болады. Қазір номердің ішінде бұлар ертең сахнада болатын тағы бір номерді, иә, қалталарында екі номерлері бар. Номерді дайындап отыр. Міне бұл қорымыздан танып отқан боласыздар. Түсінемін. Иә, түсінемін. Самат. Мен үйлендім. Әйелімді мұнда алып келдім. Әйелім! Бірақ ол қазір жақындарының үйінде. Бұл мені қарап аламыз да, Альянс семейден Жайдарман тоғына баратыр. Назар аудар Альянс семейге өзің айтасың ба? Вау, Альянс семейі? Бәрі күшті. Тамақ десем, тамақ әлі хава дейді, бәрі толықтыр, ашып қарам. Бәрі кетіп қазір қарай. Не, біреулер ойлайды ғой, не істейді бұл адамдар, адам ба, әсіресе бір 99 жылғы бір қыздар бар. Альянс семейі! Адам ба, тамақ жейін ба, не жейтін көрейген, олар да. Мәссаған. Құрметті күнделікті қарайтын, отырып интернеттен қарайтын адамдар, мен осы жерден біршама уақытқа күнделікті тоқтатам. Мен қазір қошаннан кейін сізді ойнап көруге тырысамын. FIFA екен, FIFA деген. Өткен ойында ұтылып қалған мен. Тұрал жұмыстың екінші күні бітті. Жаңа қасиет ағамен бірге жүріп көрген шығарсыздар, иә? Ертеңге дейін көріскенше. Балалар әлі дайындалып жатыр ма?